sebagiane ulama sing ahli hikmah, ahli menguak rahasia di balik syariat, menguak rahasia di balik sesuatu. As-samtu lisanul hilmi, ngendikane mau rupane as-samtu utai meneng iku lisanul hilmi, lisane temurute to alat bicarane wong sing lapang dada. Murah hati, ora gampang jengkel, ya kaya Pak Halim nih loh. Halim wong sing aris, aris itu murah hati, sabar, lapang dada. Jadi wong kapan lapang dada, lapang dada, sabar, murah hati, ra jengkelan, niku nalikane dilarani wong, dia itu diam dari pembalasan terhadap orang yang menyakiti. Jadi diunekno elek, diunekno elek karo wong liya. Kowe iki diunekno elek sing larakno ati, larakno perasaan, itu ndak balas. Itu ndak balas. Iku todo-todone wong sing halim. Jadi justru menenge wong halim niku dadi omongane wong halim. Nah, omongane Yesus Nabi. Nah, ini menunjukkan betapa lapang dadanya orang yang disakiti. Sebab wong dilarani perasaane, diece, direndahno kok orang bales, niku sangat lapang dada sekali. Kata-kata itu. Namun sikap lapang dada ini, ya, sikap aris ini khusus diperuntukkan kepada orang yang punya hak. Wong sing duweni hak, tidak untuk orang yang menuntut hak. Bila bagi orang yang menuntut hak, maka kok dia tidak membalas ucapan-ucapan elek dari wong, itu bukannya haris tapi kebodohan. Jadi punya wong sing punya hak itu maknanya ngeten. Jenengan niku misalnya sebagai orang tua atau sebagai guru itu kan punya hak kepada murid, punya hak kepada anak. Niku jenengan kok niku terus ngelarani sebagai orang tua, sebagai guru ngelarani atau menekno Allah sing nyinggung perasaane, sehingga anak atau murid gitu, iku tidak membalas. Ini berarti duweni sifat terpuji, sifat halim. Nah, wae dhewe niku sabot diuneni wong tuwa elek, sithik nyengetake hawane napa? Batas. Diuneni guru. Nah, padahal guru itu punya wewenang, ya, untuk nyental, untuk menekke, tujuannya untuk kedisiplinan dan lain-lain. Saking ora ngerti dialusi niku bales. Ini berarti jauh dari sifat halim. Jadi niku lain hanya bagi orang yang menuntut hak. Makanya jadinya jadi guru, jadinya jadi wong tua. Diunekno elek karo murid, diunekno elek karo anak. Kok meneng tidak membalas, itu justru menunjukkan kebodohan, bukan sifat aris. Paham ya? Ini kira paham dan ini. Jadi harus tahu porsi larinya itu kemana. Lho sampeyan nek diunekno wong elek dene iki ndelok sik nek aku ki sapa? Aku perlu bales apa ora?
lho kowe bawahanku, kowe anakku, kowe muridku kok muni sing ora-ora. Iki awake dhewe bales niku ndak mengurangi ketinggian harkat kita di hadapan Allah. Awake dhewe meneng iku malah tambah pong-pongan, iku semakin memberi peluang mbah murid, mbah anak buah semakin metengkelek. Beda nek jenengan itu posisinya sebagai napa? Posisinya sebagai sesama, misalnya punya hak, podo-podo karyawan, podo-podo anak, podo-podo murid, dinekno elek, dinekno ngene lah. Ini ku perlu jawab, perlu jawab. Wa qala lam ngendika sapa ba'duhum sebagian ulama, ta'allamis sumta ta'allam, belajar sapa sira as-sumta ing meneng, kama tata'allamu kaya oleh belajar sapa sira al-kalama ing omong. Fa in kana mongko sak temene ana apa al-kalamu kalam iku yudika, iku nuduhake apa kalam ing sira maring keapian. Fa inna somta mongko sak temene meneng iku yukika yakika, iku njogo apa meneng ing sira saking keadaan. Ana meneh sebagian ulama niku ngendika ta'allamis sunta kama ta'allamun kalam. Kowe iki aja belajar omong tok. Sekarang itu dari dulu sampai sekarang itu yang dipelajari hanya bicara gitu, ajar omong, ajar pidato, ajar interview, ajar. Yang mana itu untuk mengasah lisan. Monggo belajar bicara kaya ngono ki, monggo belajar vokal monggo, tapi ya ta'allam ta kaya kudu belajar meneng bareng. Belajarlah diam sebagaimana kamu belajar bicara. Nek kowe iso omong ya kowe iso meneng. Nek kowe seneng omong ya kudune seneng meneng. Siap omong, siap menang. Ta'allam as-sumta kama tata'allamul kalam. Belajarlah untuk diam sebagaimana kamu belajar untuk bicara. Niku supaya nenopo kamu itu bisa tahu persis kapan kamu harus diam dan kapan kamu harus bicara. Jadi, nek wis ngerti kok kamu belajar tentang diam, artinya kamu itu ngerti. Oh iya, aku ki wayahe kudu meneng. Aku kudu menahan lisanku untuk tidak bicara. Dan tahu, aku kudu ngomong. Saatnya saya bicara, saya diam terus disalahkan karena kediaman saya. Saya bicara terus disalahkan karena pembicaraan saya. Maka saya akan tempatkan kapan saya bicara dan kapan saya diam. Nah, itu harus dipelajari. Ya. Fa in kana al-kalam yahdik. Karena pembicaraan, omongan itu dapat menunjukkan kamu dalam kebaikan. Dengan kamu omong, dengan suara yang kamu dengar, suara yang kamu suarakan, itu bisa membuahkan kebaikan. Iso nuduhno. Nah, misalnya kula omong niki, kan iso nuduhno kebaikan. Omongan kula akhirnya membuat jenengan paham. Omongan kula akhirnya membuat jenengan berarti ki ngene-ngene, meneng ki ngene sak pitul. Berarti napa? Al-kalam yahdik. Fa inna sumata yaqik. Tapi diam itu juga bisa menjagamu dari kejelekan. Ya, dari kejelekan. Nah, makanya ini intinya nopo? Baik bicara ataupun meneng itu
itu masing-masing punya risiko, masing-masing mengandung kebaikan dan mengandung kejelekan. Oleh sebab itu pelajarilah kapan saatnya kamu bicara, kapan saatnya kamu diam. Wakila lan dingendikan ifatul lisan utawi jaga lisan to cangkem saking kuwabeh omongan sing ra kena iku sontu yo menengi lisan. Kita punya organ dari kaki, tangan, telinga, mata. Nek belajar tasawuf ciri-ciri kita sudah mutafik. Ini kan bagian-bagian sing konjo jogo. Lisan dikon jogo, kuping dikon jogo, mripat dikon jogo, sak piturute. Caranya jogo berbeda-beda. Bagaimana kamu cara menjaga lisanmu, bagaimana kamu cara menjaga mripatmu, cara menjaga telingamu, kakimu, tanganmu, perutmu dan lain-lain. Kita tasawuf. Nah, termasuk sekarang cara menjaga lisan adalah iffah. Niku iffatul lisan sontu. Caranya jaga lisan ya napa? Diam dari hal-hal yang tidak dibenarkan untuk dikatakan. Jadi hati-hati, harus kontrol untuk mengeluarkan suara-suara. Niku kontrol. Niku jangan juga lisan orang ceplos-ceplos, orang angger ngomong, padahal belum terisi hikmah dan ilmu di dalam akal hatinya. Itu sing repot. Wakina lan ngendikake masalun lisan utawi perumpamaane lisan. Iku masalus sabu kaya dene hewan buas. Ilang tusikhu lamun ora naleni sapa sira ing lisan ada mongko iso dzalimi to nganingoyo to nglarakake apa lisan nimbulke bahaya apa lisan alaika ing atase sira dan bahkan yang lainnya. Ana sing ngendikake masal lisan masalus sabu. Sabuk ini bahasa Arab niku maknane hewan buas. Nek bahasa Indonesia ikat pinggang gitu. Perumpamaane lisan, perumpamaane cangkem niku kaya dene macan, hewan buas, katakan macan. Ya. Ilang tusiku ada aleka. Wala ini. Kalau kamu tidak mengikat lisanmu, tidak mengendalikan lisanmu, maka lisanmu akan membahayakanmu, bahkan membahayakan yang lain. Membuat kamu celaka, membuat celaka yang lain. Nah, bahkan kalau kita cerna, lisan itu lebih bahaya daripada hewan buas. Sak bahaya-bahayane nopo macan. Sak bahaya-bahayane ulo itu ujek bahaya napa lisan cangkem niki. Kenapa? Efek atau akibat yang ditimbulkan dari macan itu hanya napa membahayakan pihak lain. Macan kan terkam mangsa. Iku sing ditimbulno itu pihak lain, yaitu yang jadi mangsaan. Gitu? Jenengan ketemu macan mangan jenengan, sing dibayakno jenengane. Macan ketemu wedhus sing bahaya, waduh, si macan ora bahaya, gitu? Tapi nek lisan niki, lisan niku bisa membahayakan yang punya lisan alias diri sendiri dan orang lain. Kulon jenengan de lisan omong salah bisa bahaya bagi kita sendiri, bisa bahaya bagi orang lain. Contohnya kulon mitnah wa khairun wa khairun ini yang punya lisan saya,
efek dari bahaya lisan yang tidak saya kendalikan ini mengenai saya sendiri yang telah memfitnah Pak Harun dan juga Pak Harun. Karena Pak Harun saya fitnah, akhirnya kena bahaya lisanku. Tapi saya sendiri juga kena bahaya nih dengan saya memfitnah Pak Harun. Mereka pun Pak Harun latih mau tambah. Kayak terima wae, kayak rati wae, maka saya dihukumi sadis oleh Gusti Allah. Ya, dihukumi sadis karena fitnah lebih kejam daripada pembunuhan sampai ke akhirat. Maka bahayanya hewan buas ning dunya, bahayanya lisan ning dunya sampai akhirat. Jadi perumpamaan niki belum seimbang niki maknane nuduhno sangat bahayane lisan sehingga menungso pada umumnya ikut takut karo macan daripada karo lisan. Njur akhir diumpamakan lisanmu adalah harimau. Kan ono pepatah ngoten niki. Lisanmu adalah harimau. Ngene masalul lisan masalul sabu. Lisanmu adalah harimau. Kamu bisa menjaga lisan ilang tusiku ada alaika. Kalau kamu tidak bisa menjaga lisanmu, maka kamu akan terkena bahaya dari lisanmu itu sendiri. Bahkan orang lain juga bisa tertimpa bahayanya. Dipandai-pandai jogo napa lisan. Wasu'ilalan pernah ditakoni sapa Abu Hafs ayyul halaini utai endi tingkah loro lil wali kanggone wali iku abdulu sing luwih utama. Asamtu yaiku rupane meneng awit nutku utawa omong. Pernah Abu Hafs ditanya, bagi seorang wali itu lebih baik dia atau berucap? Bagi wali luwih apik omong apa mboten? Bagi kiai luwih apik omong napa diam? Bagi orang yang punya kedudukan penting lebih baik apik napa menang? Apik napa? Lebih baik berdiam diri atau berkata. Nah, mendengar pertanyaan sehingga ini beliau faqalan jawab sapa Abu Hafs la alima lamun ngerti sapa natiku wong sing ngucap ma ing apa afatun nutki utai bayane ucapan langsung mata mongko nyepi meneng sapa natik tawilan ing dalem wektu sing suwe. Walau alima lamun ngerti sapa asam itu wong sing meneng ma ing apa afatus somati utai bayane meneng lasa mongko nyeti meneng sapa somit lasa mongko nyeti jaluk sapa somit Allah ing Gusti Allah taala du fai umri nuhin ing rom tiklane umure Nabi Nuh hatta yang taiko saiko iso ngucap sapa somit liyah tadiya supaya iso nuduhake sapa somit ilal khairi mari kebagusan. Niku Abu Hafs pernah ditanya, Syekh, bagi seorang wali, bagi seorang ulama, kiai, ustaz, niku janjane luwih apik akeh omonge utawa luwih apik meneng? Karena kita juga diajarkan untuk diam, dianjurkan untuk diam, diperintahkan untuk diam. Nah, saya kanggone wali, kanggone kiai, ustaz, njur apik meneng apa apik omong? Sebab kalau beliau itu meneng, nah ilmu tidak akan tersampaikan, hikmah akan tersia-siakan. Nek kiai kok kon meneng, lha wong sing durung iso ngaji lar iso ngaji piye? Wong sing durung paham lar iso paham piye? Karena mereka butuh penjelasan dari kiai. Lau aliman natika ma'afatun nutki lasomata tawilan.
Mendengar pertanyaan yang semacam itu, beliau Abu Hafiz pun menjawab, andai kata orang yang berbicara itu tahu akan bahayanya pembicaraan, bahayanya ucapan, nasumata tawilan, maka sungguh dia akan diam 1000 bahasa dalam masa yang tidak sebentar. Atau wis menang poso bisu soro saiki cara bahasane wong melakon, maka dia akan poso bisu langsung mata tawilan menang. Andai kata wong sing ngomong gampang ngomong, gampang ngedol omongan rono ini, gampang dari cucuk lambe kono ini, ma'afatun nas, terus dia ngerti, sadar betul akan bahaya yang ditimbulkan oleh pembicaraannya, langsung mata tawilan, maka pasti dia akan diam 1000 bahasa dalam waktu yang sedemikian lamanya. Ya. Nah, wong kakian ngomong sing ora mergo ora sadar bahwa omongannya itu bisa membahayakan baik terhadap dirinya ataupun yang lain. Walau alima shamitu ma'afatus shamat, andai kata orang yang diam itu tahu betul akan bahayanya diam, asallallahu ta'ala dufai umri mukhid, maka pasti dia akan meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah agar diberi umur 2 kali lipat daripada umurnya Nabi Nuh. Hatta yang taiko, sehingga ia punya kesempatan untuk bicara banyak, lihat tadiya inal khair, tujuannya supaya dia bisa menunjukkan kebaikan kepada orang banyak. Itu nek ngerti. Oh, wong ku nek ngerti omongan itu bermanfaat, manfaatnya omong kepengin ngomong. Nek padha wong ku nek ngerti afat atau bahayane, efek negatifnya meneng, dia pasti kepengin napa omong. Wong nek ngerti efek negatifnya omong, dia pengen menang. Wong nek ngerti efek negatifnya menang, dia mesti pengen omong. Karena masing-masing dari bicara dan diam itu punya efek negatif, punya bahaya. Yes niku. Kalian ngomong sing ora ana gunane apa meneh ati omongan yang dicela oleh agama, kayak pengfitnahan, kayak adu-adu dan seterusnya, hibah, bu. Nah, itu mereka orang ngerti apa tuh bahayanya omongan yang akan kembali kepada dirinya sendiri. Kedua, wongku kok menang, ragam omong diomong itu mereka orang ngerti, napa afate diam. Ngerti, oh dengan saya diam ilmu tidak akan tersampaikan, dengan saya diam ilmu tidak akan tersebarkan, dengan saya diam banyak orang tidak tahu kebaikan. Maka kalau sudah paham itu, wong kepingin umur tuh, sehingga bisa banyak bicara dengan pembicaraan yang membawa manfaat, iso nutun wong dalam benar. Sampai ini di napa ibaratno dufai umri Nuhin 2 kali lipatnya umurnya Nabi Nuh. Saiki Nabi Nuh iku umure 150 tahun. Nek 2 kali lipat berarti nah 100 ya. 150 ping pindho kok. 150 ping pindho. 1000 sangan terus sampai. Niku artinya kepingin umur dawa tenanan. Ben bisa menyebarkan kebaikan-kebaikan lewat lisane. Wakila lan dingendikake sontul awami utai menenge wong awam,
menenge awake dhewe kaum bawahan ngene iki kaum awam iku bi alsinatihim nganggo lisane awam. Kita bisa dikatakan diam kalau lisan kita, mulut kita tidak banyak bicara, tidak berlebihan berbicara dalam pembicaraan yang ora ana gunane. Dalam awal ini dia akan bicara serius terus iki ora iso. Gitu niku. Muga kula ningkire pasti bi alsinatin fi fuduril kalam, berlebihan bicara dalam pembicaraan yang tidak banyak guna. Bukan total, boten. Kita orang awal kok kon bicara serius terus, ilmiah terus, ngaji penerangan terus, ranos apa intermisune. Iku yo ora iso kangelan. Makanya bagi orang awam, lisan kita tidak kebanyakan bicara yang tidak berguna, ora kebicara, ora kakean omong sing ora gunane, iku sudah dianggap menang, sudah diomong. Jadi guyon tapi ora terlalu iku wis diarani menang munggo awake dhewe wong awam. Wasumtul arifin utai menenge wong sing marifat dhateng Allah iku bi qulubihim, ya, nganggo pikirane menapa nganggo atine arifin dari berpikir yang tidak ada gunanya, ya. Jadi orang yang marifat dihukumi dia, dianggap dia dari pembicaraan yang tidak ada gunanya, pembicara yang berlebihan, yaitu ketika hatinya tidak berpikir dalam hal-hal yang tidak menjadi tujuan utama. Orang gunanya. Jadi orang mikir kan, orang mikir sing ora-ora niku nek wong marifat. Ya, nek awake dhewe ora ngomong sing ora niku wis dihukumi ora kakean omong sing ora. Niku wis dihukumi menang. Nek wong makrifat ora kakean mikir sing ora. Jadi diamnya pikir, diamnya hati karena berpikir sing ora. Wong makrifat kok mikir, wah niki piye yo. Isane duit akeh, isane ngene-ngene, isane ngene. Itu berarti wong makrifat tapi cerewet. Ya, kakian. Ya mikir ngono tapi tidak larut, iku cek diarani napa dia. Ngono ya. Pemenang belas ora mikir ngono, wah diam tenanan. Wasantul muhibbin utawi menenge wong sing seneng dhateng Gusti Allah iku min khatiri asrarihim, meneng to saking jaga awake saking bisikan-bisikane hati yang mengarah kepada yang tidak dicintai. Wong nek seneng niku sirine bisikan hati yang paling dalam niku tidak akan berbisik kepada selain yang dicintainya. Niku jaya menang. Selain jenengan niku seneng karo cewek, kok hanya atine jenengan wong umek krentek karo sing cewek sing jenengan seneng, iku berarti cek diarani menang. Tapi seneng karo Siti misale atine jenengan cek umek, ya. Ice berbisik terhadap sing jenenge Fatimah, sing jenenge Zubaidah, sing jenenge Misra, iku berarti durung menang. Iku menenge wong sing cinta ngoten niku. Menenge orang yang cinta adalah tidak berbicaranya hati dari selainnya yang tidak dicintai. Jadi ngomong hanya berkaitan yang dicintai. Mulai nek wong seneng karo Gusti Allah berarti hatine niku kakian dikir karo Gusti dia, ngomong memperbanyak dikir kepada Allah. Kayak jenengan seneng karo wong niku atimu niku wong sering-sering menyebut yang kamu cintai. Niku diam.
Tapi kalau hatimu nyebut-nyebut yang tidak kamu cintai, berarti hatimu cerewet. Betul ya?